ayan pala mga kalab, nandito kami sa tuktok at kinukuhanan ko yung aming napakagandang beach doon sa baba. Ayan, sobrang ganda talaga mga kalab. So ito pala yung labas ng aming hotel. Ayan mga kalabs, gusto ko lang i-share sa inyo ang aming napakagandang place. Ayan, so yun ang pupuntahan namin sa baba, naalala nyo. Pero sulit din ang aming pagpupunta doon dahil napakaganda talaga yung aming beach dito. So, ayan mga kalabs, ito pala yung nasa taas. Tapos, sa baba, ayun yung sa baba, yung mayroon akong nakita, yung nakita nyo na ano. So, ito yun. Ayun yung aming pool sa baba. Yan. O diba mga kalabs, ang ganda ng place namin. Dito kami sa pinakataas ngayon. Ayan. Ang ganda mga kalabs. Sobrang ganda dito. So, sulit na naman ang aming vacation dito mga kalabs. Ayan. Ayun si David eh. Oh, cos'è questo? È mia sorella. Wala eh, pulito. Secondo me in bagno oggi hanno utilizzato la candeggina di mancia. Ah, noi non abbiamo dato niente. Vabbè, gliel'ho dati io, eh. 20 euro va bene. È felicissima, penso. Kaya mga kalabs, hindi ako pala nakablog na kumakain kami. Ayan, so ito pala yung restaurant kung saan kami. Punong-puno dito ng tao. Daming tao mga kalabs. So, tapos na pala kami kumain. So, siguro yung mga pagkain, ano ko na lang, i-insert ko na lang. Kayo na lang ang bahalang humusga. Mga pagkain. So, natapos na kami. Bukas, try kong mag-vlog. Kalimutan ko palaging mag-vlog kasi excited sa pagkain. Charot! Kung makikita nyo lang dito, i-clip ko na lang dito yung mga pagkain namin. Tapos magsalita na lang ako. Nandito na kang tao sila, no? Tapos may cake. Ang ganda ng cake. May cake silang ginawa, 3 malalaking cake. Tapos mga kalabs, yung mga waiters dito, oh. Tingnan mo. Naka-uniform sila. Ayan. Ito pala kainin namin ngayon. Panoorin niyo mga kalabs. Ano? Ave Maria. Proviamo le Acuto, acuto. Ave Maria. Perfetto, perfetto. Vai, Allora, lo rifacciamo. Vai cane. Sì. Wow, wow. Oh no. Non ce la faccio. Aiuto! Billy, svegliati! Cosa succede? Svegliati, dammi qualche segno. Devo chiamare il veterinario. Veterinario, per favore, vieni! Il mio cane sta Aspetta, tu stai morendo! senza me. Che succede? Aiutami, il mio cane sta morendo, non si muove, non lo so. Non si muove, vediamo, possiamo rianimarlo in qualche modo? Possiamo provare. Vai. Mamma mia, No. stavo morendo davvero. Vero? Se lo Non si muove, È morto. È morto. non si muove, non si muove. Come non c'è? Proviamo le chili allora. Patay na daw yun. Ok, suore. Pronto suore, bisogna della celebrazione. E facciamo... È suscitato il terzo giorno. Allora ragazzi, era perfetto, ma mi diceva la signora, mi ricordi il tuo nome? Tu. Sì. Marisa, mi diceva Marisa che l'abbiamo fatto troppo veloce.
quindi lei non è riuscita a vedere i dettagli. Non riesce a vedere la morte del cane. Non è riuscita a vedere la morte del cane. Allora se lo rifacciamo leggermente più lento. Nakakatuwa. Vai, vai Claudio. Nakakatuwa talaga. Sto morendo. Nakakatuwa. Devo chiamare il veterinario. Pronto? Veterinario. Ti aiuto. Il cane sta morendo. Cos'è successo? Non lo so. Cerco di Non arrivare si il prima muove. possibile. Slow motion daw ito, slow motion. Tawa na tawa yung audience dito. Daming tao dito. Via segni di vita. Morto. Arrivederci. Pronto? Becchini. Oh. Nakakatuwa. Nakakatuwa. Ho bisogno anche delle suore per la celebrazione. Era perfetto, ma come ti chiami? Fabio. Nakakatuwa. Ito yung mga gabi parang nakakatuwa mga kalan. Dito pala. Perfetto. Allora quindi i maschi la fanno femminile e Si le Vincent donne la nandyan fanno sa harap na maschile. namin. Nakakatuwa E yung il cane lo fa palabas maschile, mga kalabs. Hello mga kalabs. Take the Jordan of Vincent. Hello mga kalabs. So ayan, papunta po kami. Uy, may boat doon sa ano namin. Ito yung terrace namin mga kalabs. Ayaw ko kung makita nyo. Ayun, may boat doon. So paalis pala kami. Magpunta kami ng boat at bibisita kami ng mga island. How many islands? 6 islands ang bibisitahin natin. So for today's video, makikita natin ang 6 beaches na aming mapuntahan, aming maratingan. Charot. So ayan. So panuorin nyo mga kalabs ang ating vlog for today's video, no? Jordan, no? Tu porti no. Abi magari. No, so maybe I bring, maybe I don't. Haven't been there, the Adidas. If it's not nice. Lui sta andando, eh? Yes, I know. It's Tandando. So what about if I put this? Sì, tu puoi mettere. Yan. Oh, di ba? Rugged na tayo mga kalabs. So panoorin dito na kami mga kalabs. Naghihintay kami ng aming bus. Kasi kailangan ng bus. Kailangan ng bus ang aming hinihintay na namin yung bus. So kasama ko lang yung biyanan ko at si David kasi si Vincent ay meron Maria dito. Ayan. So hindi kami pago 30 euro. nagtawag nitong may bus na pipick up sa amin kasi organize siya ng hotel. So hintayin lang namin yung yung bus. Fuori, di questi che prendono le cipolle. Mi scusi, ma queste cipolle ti troppo. Sì,
sei trofeo. Allora poi ci faccio. Non mudita mia, no? E di Campora San Giovanni. Ma va mettendo! Mi togli prima tutta la pelle. Questo qua è tutto pulito. Ang laki mga Io kalabs. non prendo mai pesce. Credo di sì, perché non ci siamo. Ang laki. Naghati lang sana tayo nak eh. Ang laki man ito nak. Si Manja, io mangio con la mano. Non è male. Cosa? Non è educazione. Si mangia in mano. Non ci sono guai. Prego voi, signore. Grazie, grazie. È più facile. Guarda che il nonno anche ha fatto. Vabbè, dai, mangia. Mm. Sto soltanto togliendo da qua, così. Cos'è volato? Qua, pesce. Là. Osti. Beh, alla fine quando l'hai pulito non è... Che lei l'ha detto. Eh? Lei l'ha detto. Che facile pulire. No, che quando lo Che una pulisci... volta pulito Non è tanto. non è tanto di mangiare come pesce. Fresco. Però la bocca. Il pesce è fresco. Prenderei un piattino della pizza.